وعلى آله وصحبه المقتفين سننه القويم والمعتصمين بحبله صلاة نرجو بها الفوز يوم يبين للمرء ما هو المقبول والمردود من قوله وفعله. أما بعد، إلى حضرة الشيخ المربي القياي الحاج الدكتور محمد رفيق الأعلى حفظه الله ورعاه، وإلى حضرة الفاضل المحترم الدكتور الشيخ محمد عوف حفظه الله ورعاه، وإلى حضرة الفاضل المحترم الدكتور أرهان الزاده حفظه الله ورعاه، والمشايخ الكرام والأساتذة الأجلاء والطلبة الأحباء والحاضرون جميعا كلا باسمه وصفته، أهلا وسهلا ومرحبا بمن جاء ملبيا ومشاركا بالتقدير ومهنيا، مرحبا بعدد قطرات المطر وعدد نجوم السحر، مرحبا بقلوب ملؤها الشكر ووجوه أشرقت كالبدر، مرحبا بكل ضيف كريم في يوم عظيم. وبعد، فيسر لي في هذا اليوم المنير أن أفضل بين أيديكم كمقدم وبشير لهذا الحفل الشهير والملتقى النظير الفقير إلى رحمة رب الغفير. وقبل الشروع في المقال والإفضال إلى المعالي، أعرض عليكم ترتيب هذا الحفل ونظم فكره على أحسن الحال. الأول كلمة التوجيه والإرشاد من مدير المعهد، والثاني هذه يوم إذا مباشرة إلى البرنامج اليوم. إذا الجلسة العلمية مع محاضرة القيمة بعنوان ترسيب الأخوة الإسلامية وإعداد جيل رباني لصنع الحضارة الإسلامية. ونبقى الآن مع كلمة كوكبي العلم الساطعين والنورين البالغين اللامعين، من سافر في الآفاق محاسن جهودهما وشهدت المحافل ببلاغة علومهما وجودهما، فضيلة المحترم الدكتور محمد عوف وفضيلة المحترم الدكتور أرهان الزاده، فليتفضلا مشكورين مأجورين. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين. بداية أبلغكم تحية إخوانكم في العالم الإسلامي. Pertama, saya menyampaikan tahiyat penghormatan secara penghormatan Islam. هل تعرفون لماذا العالم الإسلامي لإندونيسيا تحية خاصة؟ Apakah kalian tahu kenapa aku menyampaikan salam yang khusus? وتحية خاصة إلى الشعب الإندونيسي والمواطنين الإندونيسيين رجالا ونساء وأطفالا. Dan penghormatan khusus kepada umat Islam di Indonesia, baik laki-laki maupun perempuan yang besar dan kecil. هل تعرفون السبب؟ Apakah kalian tahu sebabnya?
Fakultu Indonesia. Tadi saya berbincang dengan beliau, saya mengatakan Mesir itu adalah ibunya dunia, tapi beliau membalas Indonesia itu bapaknya dunia. حقيقة أنا أقول لكم هذه المشاعر أنقلها لكم من العالم الإسلامي وأنقلها لكم من إخوانكم في فلسطين. إندونيسيا كانت أكبر دولة تدعم فلسطين وتدعم أهل غزة وتدعم القضية الفلسطينية بالمال والجهد. كانت إندونيسيا علامة بارزة في داخل غزة وفي داخل فلسطين في دعم الشعب الفلسطيني، فكل التحية لهذا الشعب العظيم. Betul-betul saya katakan mewakili perasaan seluruh orang di seluruh alam, orang-orang Palestina, orang-orang Mesir. Saya mewakili mereka semua, melalui perasaan mereka semua. Saya katakan bahwa orang Indonesia itu sangat luar biasa dalam membantu Palestina, khususnya membantu Gaza. Mereka membantu dengan uangnya, dengan usaha-usaha mereka, dan saya katakan terima kasih atas usahanya semua. فإندونيسيا الآن العالم الإسلامي ينظر إليها باعتبارها أم لهذا العالم الإسلامي. العالم الإسلامي ينظر لإندونيسيا الآن باعتبارها أم لأنها تدعم قضايا المسلمين. Umat internasional melihat Indonesia ini merupakan ibu dari semua yang membantu Palestina. Jadi pusat yang membantu Palestina, karena memang betul-betul Indonesia itu di depan untuk membantu Palestina. فالتحية لكم والشكر لكم وأسأل الله عز وجل أن يبارك في هذا الشعب العظيم وأن يبارك في أبنائه وبناته ورجاله ونسائه. Maka saya sampaikan penghormatan untuk seluruh bangsa Indonesia, seluruh umat masyarakat Indonesia, baik yang besar maupun yang kecil, laki-laki perempuan. Saya menyampaikan penghormatan untuk semuanya. السؤال الذي يسأله كل المسلمون في كل مكان في العالم: كيف نعود أمة قوية ودولة قوية وأصحاب حضارة قوية؟ كيف؟ الجميع يسأل. في إندونيسيا، في ماليزيا، في مصر، في ألبانيا، في المغرب، في كل مكان، في أفريقيا يسألون نفس السؤال. Satu pertanyaan yang selalu ditanyakan oleh umat di seluruh dunia. Selalu pertanyaan ini selalu ditanyakan dimanapun, orang Indonesia, orang Malaysia, orang Maroko, semua bertanya tentang satu hal, yaitu bagaimana kita akan kembali mulia umat Islam ini, akan menemukan kejayaan yang umat Islam ini. Bagaimana caranya? الجميع يسأل. هل أحد لديه إجابة؟ أريد أن أسمع. Semua umat di seluruh dunia bertanya. Nah, sekarang ada yang menjawab. Saya akan bertanya. Coba yang dari laki-laki. كيف تكون الأمة قوية؟ Bagaimana menjadikan umat yang kuat? استقليم زين استقليم زين من عنده إجابة يأخذ جائزة. Yang siapa yang punya jawaban yang bagus? يأخذ التفاح. Akan kasih hadiah. ويأخذ تفاح. Siapa yang sudah? شباب إجابة ويأخذ تفاح. إن شاء الله. تفضل. Salah. أخذ تفاح. تفضل. اشكر. تفضل. Bagaimana untuk menjadikan umat kuat? Islam. Gimana caranya? Caranya ini adalah untuk selalu bertakwa kepada Allah dan tak lupa bagikan semua dari Nabi Muhammad SAW. Kalian yang Allah
والذكر الرسول صلى الله عليه وسلم. إجابة صحيحة. جوابنا تحية له يا شباب. عندنا إجابة هنا للأخوات. Coba ada jawaban yang lain. Mana dia? Siapa? Ya. Pertanyaannya bagaimana menciptakan? Bagaimana caranya biar umat Islam itu kuat, biar mulia lagi umat Islam? Menjadi anak muda dan anak-anak kasih yang kuat. Guna meneruskan risalah yang disampaikan Muhammad SAW. Menjadikan anak-anak dan anak mudanya menjadi generasi yang kuat, menjadi generasi yang cerdas, dan menjadi generasi yang rabani. Akan menjadi Muhammad SAW. Rasul Asyabab Fataya dan yakunu Uwi wa Alim. نعم إجابة صحيحة. أيوة يفتحوا طيب ما شاء الله عليك. Bukan dia ada lewat. من لديه دليل من القرآن على هذا الكلام؟ Siapa yang punya dalil dari Al-Quran tentang jawaban ini? Ayo, ada yang punya? Akal Al-Quran tentang apa? Ya. تفضل إن شاء الله. خذ الهدية أولا. أين الهدية؟ Saya nyari hadiah dulu. Nama dulu. Ismi Gali Mungkin ada. Gali Tayyubiru Waidan min Ibni Walaga Wali. Hasan Insyaallah saya ajidu bidalil min ayatillah ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. هذا ليس هذه ليس إجابة عادية. Ini bukan jawaban. هذا الرجل قال إجابة ممتازة. Ini jawaban yang luar biasa. Sebentar. هذه الإجابة في سورة آل عمران. Ini jawaban dari surat Al-Imran. سورة آل عمران ترسم للمسلمين كيف تكون لديهم دولة قوية. Surat Al-Imran menggambarkan kepada kita bagaimana menjadi negara yang kuat. سورة آل عمران ترسم للمسلمين كيف يكون لدينا مؤسسة قوية. Surat Al-Imran mengajarkan kita bagaimana mempunyai fondasi yang kuat. سورة آل عمران ترسم لنا كيف يكون لدينا أمة قوية. Surat Al-Imran menggambarkan kepada kita bagaimana mempunyai umat yang kuat. ثلاث آيات في سورة آل عمران. 3 hal dalam surat Al-Imran. تبدأ الآيات بقوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أول شيء تقوى الله، عبادة الله، الخوف من الله، التزام منهج الله، اتباع الأخلاق الإسلامية والآداب الإسلامية، اتباع رسول الله وسيرة النبي
اتباع منهج الله. Jika kita menginginkan di dalam keluarga anak-anak soleh-soleha jadi bagus, kemudian istri atau pasangan suami istri juga merupakan pasangan yang bagus, kemudian pondok-pondok dan yayasan juga tidak mungkin mereka akan membina generasi yang bagus kecuali dengan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan takwa yang benar-benar takwa. نعم، التقوى يا شباب هي أن ترى الجنة والنار أمام عينك في كل شيء. Ya, takwa itu seakan-akan kita melihat surga dan neraka di setiap keadaan kita. لا أن ترى الأموال، لا أن ترى الذهب، لا أن ترى المنصب. Bukan melihat harta, bukan melihat emas, bukan melihat kedudukan. هذا هو ما يميز الصحابة رضوان الله عليهم. Inilah yang membedakan para sahabat radhiyallahu taala. الصحابة يعيشون في الدنيا، يتعاملون مع المال، يتعاملون مع الجاه، مع كل شيء، لكنهم في النهاية يرون أمامهم الجنة والنار. Para sahabat itu mereka memang berinteraksi dengan harta dan emas, tapi pada akhirnya mereka melihat di depannya surga dan neraka. ولذلك في كل الصور المكية أنت تجد الجنة والنار دائما في كل الصور المكية، الجنة والنار. Oleh karena itu, kita akan menemukan dalam surat Makkiyah yang diturunkan Mekah itu selalu ada kata antara surga dan neraka. Itu selalu dalam surat-surat Makkiyah. الركن الثالث على تقوى الله ما تفضل به الأستاذ هو واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الأخوة الإسلامية، الحب في الله والأخوة في الله. بدون الأخوة وبدون أن نحب بعضنا بعضا لن تكون هناك دولة ولن يكون هناك بيت ولن يكون هناك مؤسسة ناجحة. Dan pilar yang kedua, apa yang disampaikan oleh Ustaz tadi, itu adalah persatuan umat, bagaimana cinta saling menyayangi antara umat. Tanpa adanya saling menyayangi, persaudaraan, persatuan yang kuat di antara umat, tidak mungkin ada satu negara, tidak mungkin ada satu keluarga yang utuh, melainkan dengan kecintaan dan persaudaraan yang kuat. وأنا أسألكم كيف حال الحب في الله بيننا؟ كيف حال الأخوة الإسلامية بيننا؟ أسألكم. Dan saya bertanya kepada kalian semuanya sekarang, bagaimana keadaan saling mencintai kita karena Allah Subhanahu wa taala sekarang? Apakah masih bagus? أريد أن أسمع. Saya ingin tanya yang ini. Gak apa-apa, nanti diterjemahkan. Tinggal jawab saja. Masih bagus atau tidak? Masih bagus. Maza? هل يوجد بين المسلمين حب في الله وأخوة في الله؟ Apakah masih ada di antara umat Islam saling mencintai karena Allah, saling persaudaraan karena Allah? Ada. Wujud. الحمد لله. رأيكم؟ Untuk era sekarang sebenarnya sudah ada perkembangan sosial jadi hubungan antara agama Islam yang sama pun sudah ada kesan-kesan. Jadi untuk dikatakan baik masih jauh. Dan al-maqul al-harap jayyidah تحية خاصة. هذه نسمع وجهة نظر الرجال. نحب أن نسمع وجهة نظر الرجال. Ya, saya ingin mendengar dari yang laki-laki sekarang. برأيك هل المسلمون الآن يحبون بعض؟ Menurut kamu apakah umat Islam masih bagus untuk
برأيك أنت كيف ترى؟ Bagaimana menurut Ustaz? Ya, apakah umat Islam masih saling mencintai, saling bersaudara sekarang? Iya, masih, insya Allah masih. Masa Kita di Indonesia dan sesama Muslim paling kita khusus untuk Muslim di Palestina. خاصة نحن كشعب إندونيسي ما زالوا يدعم فلسطين. ما شاء الله هذا شيء جيد. Sampai bulan Masya Allah. ناخذ الشكر هؤلاء الذين يخرجون. Yang kedua, كيف حالك؟ الحمد لله. تشرفنا نسمع رأيك. كيف saya العلاقة؟ ingin mendengar pendapatmu bagaimana kecintaan sesama umat Islam. Bersaudara alhamdulillah di Indonesia masih bagus walaupun ada sedikit perbedaan pendapat. Walau istilah mungkin dia تحية خاصة يا شباب. تحية خاصة يا شباب. رجال beliau mudah-mudahan tetap datang. الله ووجدته القوة إلى في هذا العلاقة بين المسلم وبين المسلم آخر ما في والله أنا ما وجدته soal وجدته يعني المسلم الإندونيسي والمسلم الفلسطيني الآن اسمي محمد أمين. تحية خاصة يا شباب. الحدث العربية وإجابة جميلة جدا. Dia berbicara bahasa Arab dan jawabannya bagus sekali. إلى الأخوات تفضل. Coba siapa? Ya. Silakan, Ibu. Enggak mau ya, Ibu. Coba. Mohon. من هنا؟ Pada kabun. يا شباب نعود إلى الركن الثاني من بناء الأمة الإسلامية القوية والمؤسسة القوية وهو الحب في الله والأخوة في الله. ليس الأخوة والحب من أجل المصلحة ومن أجل الأموال وإنما في الله عز وجل فقط لأنه مسلم. Kita kembali ke pilar yang kedua tadi yang disebutkan, yaitu saling mencintai karena Allah Subhanahu wa taala, saling bersaudara di jalan Allah Subhanahu wa taala. Bukan saling bersaudara hanya karena harta, agama, sukan, tapi hanya karena Allah Subhanahu wa taala semata. نعم. الركن السادس. Pilar yang ketiga. Silakan. الآية الثالثة تقول ماذا تقول؟ ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يؤمن بالآية؟ Siapa yang bisa memahami ayatnya? من يؤمن بالآية؟ من؟ الحافظون. الحافظ بينهم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك وأولئك يا شيخ لابد أن تعمرون عقاب لازم عقاب جزاء لازم وأولئك هم Jadilah kalian umat yang saling
Jadi orang-orang yang menang itu adalah orang-orang yang saling amar ma'ruf nahi munkar. ما هو الشرط السادس؟ نحن أمة تدعو إلى الخير. نحن أمة نجد الخير ونقول للناس تعالوا إلى الخير. هيا تعالوا نتعاون على الخير. ندعو إلى الخير. هذه نقطة مهمة جدا. لا ندعو إلى الشر. يعني لا أقول لصديقي تعالى هيا نشاهد هذا الفيلم وهذا المسلسل الذي فيه مشكلات. هيا نتشاور. لا، يقولون هيا نقرأ القرآن، هيا نساعد المسلمين، هيا نساعد صديقنا، نساعد الوالد والوالدة، نساعد المدرسة هؤلاء، هيا نذاكر، هيا نفعل شيء فيه خير. Jadi syarat yang ketiga ini kita harus saling mengajak kepada kebaikan, bukan jangan mengajaknya nonton TV, nonton sinetron, bukan ini. Tapi ayo kita baca Al-Quran, ayo berbuat baik, berbakti kepada orang tua dan yang lain sebagainya. Ajakannya harus ajakan yang background yang baik. أسألكم سؤال. Saya bertanya lagi, النساء عندهم دعوة تجربة. yang ahwal yang perempuan يجلسن مع بعض النساء يجلسن مع بعضهن البعض. لا ترجم. perempuan yang duduk bersama lain ثم يتحدثن عن هذه والغيبة والنميمة. kemudian duduk, kemudian 10 ساعات bergibah satu sama lain, ini tentang itu 10 jam dan sudah berhenti. في النهاية إني أتقي الله. Kemudian dia mengatakan, oh saya mau bertakwa kepada Allah. أليس هذا حدث؟ أليس هذا حدث لهم؟ Bukankah ini terjadi setiap hari? تماما. برافو. جيد. أنا أريد أن أقول لكم شيئا. الأمة الإسلامية تدعو إلى الخير فقط، ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير فقط، لا، ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. أنا مثلا أجد هذا أين الطلاب؟ هذا الأخ هو لا يعرف شيئا، له يا أخي افعل كذا وكذا بالمعروف، تصدق يا أخي، صل يا أخي، أقول له أمره بالمعروف لا أقوله هكذا، وينهون عن المنكر. إذا وجدوه على معصية له توقف، هذا حرام، لا تفعل هذا، لا تصل الناس، لا تأخذ أموال الناس. مرحبا بك، كيف حالك؟ Apa kabar? Ketika saya mengatakan kepada beliau, silakan untuk bersedekah, ini kan mengajak kepada kebaikan kan? Bagus kan? Bagus. Tapi apakah cukup sampai di situ? Tidak. Ketika dia melakukan kemungkaran, ketika dia mengambil harta orang lain, saya harus menghentikannya. الأمة الإسلامية ليست أمة سلبية. ليست أمة سلبية. سلبية. Umat Islam bukan umat yang negatif. أجد صديقتي هي وصديقتي يجلسن في العمل أسكت. Jadi ketika ada yang berbicara di samping kita, gibah biasa, mukadimah gibah tahu kan? قل لا اتق الله. Saya diam. هذه غيبة ونميمة. Saya diam dan saya katakan, ini gibah, ini ada domba ini. تقول لي تنظر هكذا ليس مشكلة، تنظر ليس مشكلة عندما تغضب يا عم ليس مشكلة. Walaupun dia melihat kepada kami, kepada kita dengan wajah yang dia marah, ya tak apa. ننتبه لهذه النقطة. الأمة الإسلامية تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر. تقول لها تعالى يا أخي، عندنا حلقة قرآن كريم، هيا بنجلس. عندنا درس في المسجد، تعالوا نسمع الدرس. تأمرها بالمعروف. Ketika kita itu sebagai umat Islam harus menyuruh kepada kebaikan dan melarang kepada kemungkaran. Ya, harus menyuruh kepada kebaikan. Ayo ngaji, ayo ke majelis. Ini menyuruh kepada kebaikan.
الشباب ماذا يفعلون؟ Nah, kalau yang lagi-lagi apa yang mereka kerjakan biasanya? هيا بنا نشاهد الفيلم والمسلسل. Ayo kita nonton film, nonton sinetron, ayo. أليس كذلك؟ YouTube, نفتح التليفون ونشاهد اليوتيوب وتيك توك. Ayo, saya buka telepon, nonton YouTube, nonton TikTok, pada seperti ini, ajakannya. يقول له تعالى أنا عندي على تيك توك في فيلم يوجد فيلم جيد وصور جيدة أليس كذلك؟ Nah, apakah kalau misalkan kita seperti ini, nih, ayo ada film bagus, apakah kayak gini nyuruh kebaikan? الصورة أنا أعرف الصورة التي ترونها. Saya tahu gambarannya seperti itu. يا شباب إذا المولى عز وجل إذا أردنا أمة قوية، إذا أردنا بيت قوي، إذا أردنا مدرسة قوية، إذا أردنا دولة قوية، علينا أن نتبع هذا المنهج الذي هو في سورة العمران. Jadi Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan gambaran kepada kita bagaimana untuk menjadikan umat yang kuat, keluarga yang kuat, pondok yang kuat, negara yang kuat. Ini dengan 3 hal tadi yang ada dalam Al-Qur'an. أول شيء Yang pertama apa tadi? أول شيء Apa? Pertama? تقوى. Takwa. Yang kedua, ثاني شيء yang kedua tadi yang disebutkan gimana? الأمر الثاني Nah, alhamdulillah. تحية خاصة الحب في الله. الحب في الله. الأمر الثالث Yang ketiga, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. هذا إذا باختصار شديد هذا هو الدستور عند المسلمين. jadi هذا هو الدستور. dengan singkat kata ini adalah peraturan untuk orang-orang Islam. ولذلك المولى عز وجل قال باختصار شديد يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. انتهى. معادلة بسيطة وسهلة. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Oleh karena itu dengan singkat dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala mengatakan wahai orang-orang yang beriman jika kalian menolong agama Allah maka Allah Subhanahu wa taala akan menolong kalian. في سورة النور. Dalam surat Nur. في سورة النور ماذا يقول المولى عز وجل؟ Apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surat Nur? وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. Di dalam surat An-Nur Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kepada kita dan Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kepada orang-orang mukmin pasti Allah akan menggantikan umat dengan umat yang lain dan Allah Subhanahu wa taala akan menjaga agama ini yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan umat yang terus saling menjaga. قال المولى عز وجل وعد الله هذا وعد من الله. هل بعد ذلك كلام؟ Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allah Subhanahu wa taala berjanji. Ini janji Allah Subhanahu wa taala. Mau dikatakan apa lagi kalau sudah Allah janji? الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Yaitu yang pertama orang yang beriman dan beramal saleh. Apa ماذا سيكون بعدما تكون مؤمن وتعمل الصالحات؟ apa yang terjadi setelah kita beriman dan beramal saleh? وعد الله لهؤلاء المؤمنين الذين يعملون الصالحات بالتمكين في الارض، يعني يكون لهم القوه في الارض، تكون لهم الغلبه في الارض، تكون لهم العزه في الارض. Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada mereka akan kuat di bumi. Mereka akan jadi punya kekuatan di bumi. من يقتل حول العالم؟ الذين يقتلون حول العالم في العراق، في فلسطين، في افغانستان، في سوريا، في اي مكان، من الذين يقتلون؟ من؟ Siapa yang yaktab? من الذين يقتلون؟
Siapa yang terbunuh, yang dibunuh di Palestina, di Irak, di Syam tadi? Siapa mereka yang terbunuh? Siapa? Man? Siapa yang terbunuh? Man? Muslimin. لماذا؟ Kenapa? لماذا؟ لأنهم Kenapa? تخلوا عن الشر، آمنوا وعملوا الصالحات، تركوا هذا الشر. Karena mereka meninggalkan dua syarat ini, iman dan amal saleh. لذلك المسلمين منكسرين. Oleh karena itu orang-orang mukmin ini terpecah. من يقوم بعمل الرشوة؟ من يرتشي؟ يرتشي رشوة. Siapa yang sekarang penyogok? من يأخذ حق أخيه في الميراث؟ Siapa yang mengambil harta saudaranya dalam warisan? Ada? من يظلم زوجته؟ Siapa yang zalim terhadap pasangannya? ومن تظلم زوجها؟ ومن تظلم زوجها؟ Siapa yang dan siapa yang perempuan yang menzalimi suaminya juga? Siapa? Ada? ومن يقول ألفاظا وكلاما سيئا؟ Dan siapa yang berbicara dengan perkataan yang buruk? ومن يتخلى عن ملابسه؟ Dan siapa yang menanggalkan pakaiannya? Jadi tidak bersyukur. أليس هل هذا حال المسلمين؟ Bukankah ini keadaan orang Islam sekarang? يعني جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم الآن وقال أين أمة الإسلام؟ Jadi seakan-akan Allah Subhanahu wa taala mengatakan secara gamblang dan jelas di mana umat Islam sekarang. سيذهب إلى المول في جاوة وفي تردم إلى المول ويدخل المول. Maka akan masuk, jika kita masuk ke mall di Bandung tadi masuk ke mall, ngatur mall, ayo tahu. عندما يدخل المول عندما يجد النساء المسلمات في المول هل يقول هؤلاء نساء مسلمات؟ Apa itu? عندما ندخل المول هل هذا حال المسلمين شيء في المول؟ Coba lihat ketika kita melihat perempuan, أنا أسأل البنات خاصة. ketika kita lihat perempuan di mall, apakah ini keadaan bagus wanita kita? أنا كنت بالأمس في المول. Saya kemarin di mall, أجري. saya lari. ما هذا؟ هل هذا يؤذي الرجال ما يحدث في المول؟ Apa saja? إنسان. Apakah terjadi di laki-laki juga? هل المناظر التي نراها في المول جيدة؟ Apakah hiburan-hiburan yang di mall bagus? المسلمون تخلوا عن الشر وهو الذين آمنوا وعملوا الصالحات، ولذلك نجد المسلمين ضعفاء، المسلمين فقراء، المسلمين معذبون في الأرض. Orang-orang Islam itu mereka meninggalkan apa yang disyaratkan oleh Allah Subhanahu wa taala, beriman dan beramal saleh. Oleh karena itu mereka jadi dalam keadaan yang lemah. سنحكي القصة الآن جيدة. Kita akan ceritakan cerita yang bagus. أحد الشباب في أمريكا، Salah seorang pemuda di Amerika, في مدينة نيويورك، di kota New York, كان يريد أن ينتحر من فوق الكوبري. dia ingin bunuh diri di atas jembatan. ينتحر من دور الجبل الجسر. Di atas jembatan. فاستوقفه أحد المسلمين وقال له ماذا تفعل؟ Ketika itu ada menghentikannya seorang muslim. Apa yang kamu? قال له أريد أن أنتحر، أنا لا أعرف ماذا أفعل في هذه الدنيا. Udah saya mau bunuh diri, saya tidak tahu lagi apa yang akan saya lakukan di dunia ini. قال له تعال سأعلمك ماذا تعمل في هذه الدنيا. Sini orang muslim ini dicegah. Sini, saya akan kasih tahu apa yang harus kamu kerjakan di bumi ini. قال له الشاب أنا موافق لكن شرط إن لم أجد شيئا مفيدا سأقتلك عنه. Ya, katanya oke, asalkan dengan syarat, yaitu kalau misalkan saya tidak merasa puas dengan jawaban
Maka akhirnya diambil orang tersebut, dirangkul dan mengajarkan tentang Islam. وبعد 6 أشهر Setelah 6 bulan, أخذه إلى المركز الإسلامي في مدينة نيويورك. beliau membawanya ke markas Islam Islamic Center di New York. وقال له كل المسلمين والذين يجلسون في المسجد المصلين كلمة بسبب إيمانك وإسلامك. Dan ketika itu beliau bukan silakan ngomong. Kenapa kamu bagaimana tentang Islam? Silakan di depan umum bicara. فأمسك الشاب الميت ثم قال: Kemudian pemuda yang mau bunuh diri ini, أيها المسلمون المجرمون، أيها المسلمون المجرمون، أيها المسلمون المجرمون. ambil mic yang muslim yang ini yang mau bunuh diri tadi, umumkan, wahai orang-orang Islam yang durhaka, wahai orang-orang Islam yang durhaka. فتعجب كل من كان في المركز الإسلامي، كل الناس يتعجبون، لماذا يقول هذا؟ Maka yang di Islamic Center itu mereka terkaget-kaget, kenapa kok ngomong seperti ini? Katanya mau bicara فقال له: Islam. لقد عشت على الكفر وعشت أعصي الله عز وجل ولم أعلم شيئا عن الإسلام بسببكم أنتم. Beliau dia mengatakan, saya itu dulu bukan muslim, saya bermaksud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, banyak yang saya lakukan keburukan, dan saya melihat Islam dan saya tahu Islam sebab kalian umat Islam. لقد مات أبي على الكفر ولم يعلم شيئا عن الإسلام بسببكم أنتم. Ayahku telah mati dalam keadaan kafir dan dia telah mati meninggal dunia dia dalam keadaan kafir karena kalian, sebab kalian. وماتت أمي على الكفر ولم تعلم شيئا عن الإسلام بسببكم أنتم. Dan ibu saya meninggal dalam keadaan kafir dan tidak tahu apa-apa tentang Islam yang sebab kalian. لقد انشغلتم بأنفسكم وبشهواتكم وبدنياكم عن الإسلام فأصبحنا لا نرى الإسلام وأنتم السبب أيها المسلمون. Kami dengan kelakuan kalian kami tidak bisa melihat Islam dan itulah sebab umat Islam itu sendiri. هذه هي الحقيقة. نحن حرمنا الناس من نور الإسلام. Kita itu menuntut orang-orang, jadi orang-orang tidak tahu Islam karena sebab kita cahaya Islam jadi tidak masuk ke mereka. وهذه ستكون في رقابنا وهذه Dan ستكون ini في رقابنا. merupakan tanggung jawab di leher kita semua. كان أخي في بريطانيا Ada saudaraku orang di Inggris, يدرس في بريطانيا هنا، dia belajar di Inggris. فقابلته امرأة هناك في بريطانيا مسلمة أسلمت. Ya, saya bertemu dengan wanita muslimah yang baru masuk Islam. قالت له: لقد قرأت عن الإسلام وأنا في بريطانيا فأحببت الإسلام جدا. لقد قرأت عن الإسلام وأنا في بريطانيا فأحببت الإسلام جدا. Maka yang wanita itu mengatakan, saya membaca tentang Islam dan saya menemukan Islam itu bagus sekali. ودخلت الإسلام بفضل الله. Saya mencintai Islam dan maka akhirnya saya masuk Islam. ودخلت الإسلام بفضل الله. Dan alhamdulillah saya masuk Islam akhirnya. وكنت أنا أعيش في بريطانيا بلد كافرة، أترك بريطانيا وأذهب إلى بلاد المسلمين حتى أعيش بينهم. Dan akhirnya saya memutuskan, udah saya tinggalkan saja Inggris karena mereka kan negeri kafir ya. Udah akhirnya dia masuk ke negeri Islam. ولكن عندما ذهبت إلى بلاد المسلمين وجدت المسلمين لا يلتزمون بالإسلام ويبتعدون عن الإسلام، فقلت الحمد لله أنني أسلمت قبل أن أرى حال المسلمين هذا، لأني لو رأيت حالهم هذا لا أسلمت أبدا. Dan ketika dia pindah ke negeri Muslim, ternyata dia menemukan orang-orang Islam tidak memegang teguh agama Islam, dan beliau mengatakan, alhamdulillah saya masuk Islam sebelum melihat keadaan mereka. Kalau misalkan saya melihat mereka sebelum masuk Islam, saya tidak akan masuk Islam. Apa pendapat kalian sekarang?
gimana itu? ما رأيكم في هذا الذي يحدث؟ العالم كله أمانة في رقابنا. Apa pendapat kalian dengan apa yang terjadi pada hari ini? هل نحن ندعو الناس إلى الإسلام أم ننفر الناس من الإسلام؟ Amanat Islam kan ada di pundak-pundak kita. Apakah kita akan memasukkan orang-orang pada Islam? Apakah akan mempalingkan dari Islam? هل علمتم لماذا إسرائيل تتجبر علينا في فلسطين؟ Apakah kalian tahu kenapa orang-orang Israel sangat berani dengan Palestina? كم عدد الإسرائيليين؟ Berapa jumlah orang-orang Israel coba? Dikit. كم عدد الإسرائيليين؟ Berapa kira-kira orang Israel? Penduduknya berapa? Dan berapa? 15 juta. 15 miliar. Mungkin? لا أكثر، هذا كثير. هم أقل يعني حوالي 12 مليون. sekitar 12 juta. ما رأيكم أن يخرج أهل إندونيسيا فقط يقصدون فقط على الإسرائيليين بس فقط. Bagaimana kalau orang Indonesia ke sana saja lawan أمس لا تغرق. هل ستغرق أم لا؟ تغرق. Apakah akan jatuh hancur Israel? هل تعرفون بجوار إسرائيل يوجد مصر؟ Tahu nggak di samping Israel itu Mesir? كم مليون في مصر؟ 120 مليون. Berapa penduduk di Mesir? 21 juta. 120 juta. برأيكم لو تحرك ال 120 فقط على رجلين ماذا يفعلون؟ Kalau gerak saja yang 120.000 ke Israel, mau apa coba? ما رأيكم ماذا يفعلون؟ Apa pendapat kalian? Apa yang akan mereka lakukan? هنا نرجع إلى السيرة النبوية. Ini dari sinilah kita harus kembali kepada sirah Nabi. في غزوة مؤتة dalam perang Mu'tah, كان عدد المسلمين 3000. jumlah orang Muslim itu 3.000 orang. 3000. Ya, 3.000 orang. 3.000 orang. وعدد المشركين كم؟ Dan jumlah orang Muslim berapa? Dan tahu? في غزوة مؤتة الذين يدرسون السيرة النبوية الذين يدرسون السيرة عدد المسلمين كم؟ وعدد المشركين. Berapa orang Muslim, berapa orang kafir? هل تعرفون من كان عدوهم أو الخصم في هذه المعركة؟ Berapa jumlah musuh mereka di perang ini? من كان العدو؟ Ya, siapa? يا شباب المسلمين Coba laki-laki. دولة صغيرة ضعيفة عددهم قليل أسلحة بسيطة. Israel itu negara yang kecil. المسلمين عددهم قليل دولة ضعيفة. Kalau orang Muslim itu أسلحتهم بسيطة. negara yang kecil. ولكن من العدو؟ العدو هو الروم. الروم يعني أمريكا الآن. Ya, waktu itu jumlah orang Muslim sedikit, senjatanya juga hanya basi. هل تعرف يا أستاذ كم كان عدد؟ Tahu? عدد الروم لا تتحرك. عدد الروم 200,000. Tahu musuhnya mereka siapa? Orang Romawi. Itu 200.000. Baik 3.000. 200,000. 3,200,000 بعقلهم. من يفوز في المعركة؟ 30.000 orang. من يفوز في المعركة؟ 3.000 dibanding 200.000. 200,000 أم 3,000؟ Mana yang lebih banyak? 3.000 atau 3.000 atau 200.000? 3.000 lebih kecil. Lebih sedikit ya. Nah, kalau apa? أقل. 200,000 يفوز طبيعي. Yang 200.000 ya 1.000. Yang 200.000 pasti menang ya? طب هل هنا
رياضيات. ada yang tahu olahraga? 200,000 على 3,000 كم؟ Oh ya, ada yang tahu dalam matematika? Coba kita hitung antara 200.000 dengan 3.000. Kan? Perbandingannya berapa? Dibagi. Kan? Antum lakukan riyadhah. Ini nggak ada matematika. Berapa? 200.000 dibagi 3.000. 66. 66 كمان ما شاء الله. يعني كل 66 إنسان يمسكه إنسان واحد من المسلمين. Jadi coba kita bayangkan, para sahabat itu harus menghadapi 66 orang, setiap satu orang 66. 66 ماذا يفعلون في إنسان واحد؟ يأكلونه أكثر. 66 عندما يعني يجتمعون على رجل يأكلونه يعني. Ya orang-orang Romawi bisa jadi 66 orang ini bisa jadi cuma makanan satu orang ini bisa jadi. أليس كذلك؟ Bisa terjadi kayak gini benar nggak? أليس كذلك؟ Saya kayak gini kan? هل هناك رأي آخر؟ Apakah ada pendapat yang lain? Mau diapain cuma 66? Cuma satu orang. Waduh. اجتمع المسلمون في غزوة يتشاورون. Inilah orang-orang Gaza, orang-orang Palestina. Orang-orang Islam diskusi musyawarah. Mari. Oh ya. Nah, ini yang terjadi adalah orang-orang Muslim ketika itu para sahabat belum musyawarah. ماذا نفعل؟ هل ندخل معركة أم لا ندخل؟ Nah, sekarang apakah kita masuk ke medan pertempuran atau pusat? هل هناك مشاورة في هذا الأمر؟ Apakah ada musyawarah yang seperti ini? نحن نخيرك. Kalau ini kalau kita yang di sana, gak usah musyawarah, kabul aja. طبيعي يعني. Ya pasti secara natural akan seperti itu. المسلمون ليسوا كذلك. Umat Islam tidak berpikir seperti itu. المسلمون عندهم عقيدة. المسلمون عندهم عقيدة. Muslim itu punya keyakinan. ما هي العقيدة عند المسلمين؟ Apa keyakinan orang Muslim? العقيدة عند المسلمين وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Akidah umat Islam adalah kamu tidak melempar, tapi Allah Subhanahu wa taala yang melempar. العقيدة عند المسلمين ولا ينصرن الله من ينصر. Akidah orang Islam sungguh akan Allah Subhanahu wa taala orang yang menolong agama Allah. العقيدة عند المسلمين أنهم يستمدون قوتهم من الله وليس من أنفسهم. Orang-orang Muslim berkeyakinan mereka mempunyai kekuatan dari Allah Subhanahu wa taala bukan dari dirinya sendiri. ولذلك قال لهم سيدنا عبد الله بن رواحة يا قوم. سيدنا عبد الله بن رواحة قال هذا الكلام في المجلس الاستشاري. Oleh karena itu dalam majelis musyawarah itu Sayyidina Abdullah bin Wahab قال لهم يا قوم wahai orang-orang, والله ما نقاتل بعدد ولا عدة ولا كثرة. kita tidak akan memerangi mereka dengan jumlah atau bilangan dan tidak kita melihat pada kebanyakan mereka, tidak. ولكننا نقاتل بهذا الدين الذي أكرمه الله به. Tapi kita akan memerangi mereka dengan agama ini yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. هل فهمتم الكلام؟ نقاتل بهذا الدين، نقاتل بإسلامنا بعقيدتنا، نقاتل بإيماننا. Apakah kalian paham perkataan para sahabat itu? Kita akan berperang dengan agama Islam, dengan keyakinan kita, dengan akidah kita. فانطلقوا فإنها إحدى الحسنيين إما نصر وإما شهادة. Maka pilihannya ada dua, pertama menang atau kita mati syahid. عندما دخل المسلمون المعركة ماذا حدث؟ Ketika terjadi peperangan, apa yang terjadi? النبي صلى الله عليه وسلم يقول نصرت بماذا؟ نصرت بالرعب. Kami ditolong dengan kata-kata musuh. Nabi Muhammad SAW mengatakan kami ditolong. Rasa takut musuh.
kami ditolong dengan rasa takutnya musuh. Jadi musuh itu tidak takut beban, itu yang menolong. Fa'arsalallahu silaha rabbi fi qulubi rum. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala menitipkan rasa takut di hati mereka. فأصبح الروم يسمعون أن هناك رجل اسمه خالد بن الوليد معه سيف من الله وإذا دخل أي معركة يقتل الناس مباشرة. فأصبح الروم في قلوبهم يخافون. Mereka akhirnya yang Romawi ini tahu bahwa di sana di antara umat Islam ada yang namanya Khalid bin Walid yang dia itu berperang dengan pedangnya Allah Subhanahu wa taala. Ketika masuk ke dalam medan pertempuran, dia akan membunuh semua orang. في هذه المعركة استشهد مجموعة من الصحابة رضوان الله عليهم. Di dalam perang ini banyak para sahabat syahid. لكن المسلمين لم ينهزموا، انتصروا في هذه المعركة وخاف الروم ودخلوا داخل حدودهم داخل ديارهم. Tapi dalam perang ini umat Islam tidak kalah, mereka menang dan orang-orang Romawi mereka ketakutan dan kabur. ولذلك نحن نقول لهم أيها المسلمون قوتكم في إيمانكم بالله عز وجل. Oleh karena itu kita mengatakan kepada orang-orang Muslim kita sekarang ini, kekuatan kita adalah pada iman kita. من يحب إندونيسيا لابد أن ويحب شعبه وأمته ويحب الإسلام والمسلمين ويحب أن يكون هناك ازدهار ويكون هناك عدل ويكون هناك عزة للمسلمين في هذه البلد وفي أمة الإسلام عليه أن يلتزم بالدين. Oleh karena itu kita harus berbangga dengan kita sebagai umat Islam, kita berbangga umat Islam atau orang Indonesia memegang وهذه المدارس dan sekolah-sekolah ini. هذه المدارس هي التي تعلم الدين في إندونيسيا فعليكم أن تلتزموا بها. Beliau adalah merupakan figur madrasah yang akan mengajarkan kepada umat Islam kita di Indonesia. وهؤلاء الأساتذة عليكم أن تأتوا إليهم وتتعلموا منهم. Dan mereka para ustaz-ustaz, para kiai-kiai harus kita belajar kepada mereka. بدون هذه المدارس لن نستطيع أن نعود إلى الدين. Tanpa bimbingan mereka kita tidak akan bisa kembali kepada agama. وبدون هؤلاء المعلمين وهؤلاء المعلمات لن نستطيع أن نتعلم الدين والإسلام. Dan tanpa mereka para guru, para kiai, bunyai, kita tidak akan tahu tentang Islam, tentang agama kita. وهذا ما فعله صلاح الدين الأيوبي. Dan ini adalah yang dilakukan oleh Salahuddin Al-Ayyubi. صلاح الدين الأيوبي تعلم في مثل هذه المدارس. Salahuddin Al-Ayyubi dia belajar kepada madrasah yang seperti ini madrasahnya. وهذا ما فعله محمد الفاتح وغيره. Dan inilah yang dilakukan oleh Muhammad Al-Fatih dan yang lainnya. بدون المدارس لن ننجح. Tanpa madrasah-madrasah yang seperti ini kita tidak akan sukses. أشكركم يا أستاذي كثيرا. Saya berterima kasih. سنبدأ الآن الكلام إلى الطلاب. تفضل. سنستمر Kita akan lanjutkan. الآن إلى الطلاب الأعزاء. إلى الطلاب الأعزاء. Sekarang kepada para santri, ما هو واجبكم الآن؟ apa tugas kalian sekarang? ها الطلاب Nah, ayo santri والطالبات dan santri-santri, ما هو واجبكم الآن؟ apa tugas kalian sekarang? الله أكبر ما شاء الله. تحية خاصة للبنات. عندما أراد الأعداء والمحتل أن يدمر بلادنا استهدف شيئين: الأسرة والتعليم. Ketika musuh ingin menghancurkan kita, mereka mengarah kepada dua, yaitu keluarga dan pendidikan. فسعى إلى تدمير الأسرة وقال للمرأة حقوق وللطفل حقوق وللرجل حقوق، وأشعل المسلسلات والأفلام التي تفرق بين المرأة والرجل في البيت وأكثر الشجار بينهم. Oleh karena itu mereka menghancurkan
dengan ada propaganda. Mereka buat satu film untuk menghancurkan supaya anak durhaka kepada orang tuanya, supaya suami dan istri saling bertengkar, tidak saling bermusuhan. ومن ناحية أخرى أفسد التعليم. Dan dari segi yang lain mereka merusak pengajaran. وجعل المعلمين فقراء. Jadikan orang mengajar miskin. Menjadikan para pengajar itu miskin. المعلم يعاني من الأزمات الاقتصادية. المعلم يعاني من الأزمات الاقتصادية. المعلم يعاني من الأزمات الاقتصادية. يعاني. Dia menderita. Dia para pendidik mengalami apa yang dinamakan dengan kesusahan ekonomi. أنا أشعر بالمعلمين. أنا معلم. Saya merasakan ya gimana menentukan para pengajar. تحية للمعلمين. Mohon itu untuk para guru. هل تعرفون محمد الفاتح وصلاح الدين الأيوبي؟ Apakah kalian mengetahui Muhammad Al-Fatih dan Salahuddin Al-Ayyubi? محمد الفاتح كيف فتح القسطنطينية؟ Muhammad Al-Fatih bagaimana dia membuka وصلاح الدين الأيوبي كيف حرر الأقصى؟ dan Salahuddin Al-Ayyubi bagaimana dia membebaskan Al-Aqsa? أنا أتكلم الآن إلى الطلاب والطالبات. Saya berbicara sekarang untuk santri dan santri. ماذا فعل محمد الفاتح وماذا فعل صلاح الدين الأيوبي؟ Apa yang dilakukan Muhammad Al-Fatih dan apa yang dilakukan oleh Salahuddin? الذي سيجيب له جائزة كبيرة من الشيخ. الذي سيجيب له جائزة كبيرة من Tahu الشيخ. dia yang bisa jawab akan dapat hadiah dari apa? لا تقلق لا تقلق. يا شباب Yang dapat menjawab dapat hadiah, tapi nanti Iya. الجائزة من الشيخ. لا هذا سؤال مهم. الجائزة من الشيخ. ثم بعد ذلك Enggak, dia yang dari apa? ماذا فعل محمد الفاتح؟ Apa yang dilakukan? هل تعرفون محمد الفاتح؟ هل يعرفون محمد الفاتح؟ Tahu Muhammad Al-Fatih kan? Tahu هل تعرفون محمد الفاتح؟ Tahu Muhammad Al-Fatih? Ayo, ya. Jawab. dia melakukan konstantinopel. Muhammad Al-Fatih yang melakukan Tahu? Yuk. Jadi apa yang dilakukan dia? Ini kita tahu. اسطنبول هل تعرفون اسطنبول؟ Tahu Istanbul nggak? اسطنبول من الذي فتح اسطنبول؟ محمد الفاتح. Siapa yang membebaskan? Muhammad Al-Fatih. تركيا يا شباب. الذي فتح اسطنبول محمد الفاتح. Yang membuka Istanbul itu هل Muhammad. تعرفون صلاح الدين الايوبي؟ Tahu Salahuddin Al-Ayyubi? لا تعرفون صلاح الدين الايوبي؟ Nggak tahu. Tahu nggak? Tahu kan? Tanya. هنا يعرفون. Di sini ada Bapak Ibu. Tahu nggak Muhammad Al-Fatih dan Salahuddin Al-Ayyubi? Tahu? Suaranya tahu nggak? Mana nggak ada? Tahu atau tidak? Jawab barengan. Tahu? Tahu atau tidak? Enggak ya. Jangan tanya. مسألة واحدة. Takutnya tetangga ya. هل تعرفون صلاح الدين الايوبي؟ Tahu Salahuddin Al-Ayyubi? Tahu? تعرفون؟ Tahu? هنا تعرفون صلاح الدين الايوبي؟ Ini tahu Salahuddin Al-Ayyubi? Tahu? خارج تعرفون صلاح الدين الايوبي؟ Yang di luar tahu Salahuddin Al-Ayyubi? ماذا فعل صلاح الدين الايوبي؟ Nggak saya. لا يعرفون. نحن نعرفه ان شاء الله. صلاح الدين الايوبي هو الذي حرر القدس من يد الصليبيين. Salahuddin Al-Ayyubi itu adalah orang yang membebaskan Palestina, Aqsa, Masjid Aqsa dari para Kristen. بعد احتلاله لمدة 92 عاما. Dengan jarak احتلاله 92 عاما. setelah 92 tahun dijajah.
ماذا فعل صلاح الدين الأيوبي وماذا فعل محمد Apa yang dilakukan oleh Salahuddin Ayyubi dan Muhammad Al-Fatih? الكلام للطلاب والطالبات انتبهوا جيدا. Perhatikan. ماذا فعلوا؟ لا أحد يعرف. تمام. Apa yang dilakukan? أول شيء فعله محمد الفاتح وصلاح الدين الأيوبي هو أنه حدد لنفسه الهدف ماذا أريد؟ ماذا أريد أن أكون في المستقبل؟ ماذا أريد من حياتي؟ Pertama yang beliau lakukan adalah menentukan tujuan. Goalnya apa? Apa yang akan beliau hasilkan? Apa yang akan beliau lakukan? Tujuannya apa? الهدف. السؤال الآن أسألكم ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟ Nah, sekarang tujuannya, cita-cita apa? Kamu ingin jadi apa yang di masa yang akan datang? Jadi dokter. Nah, syukur bagaimana? الله جيد ممتاز. هي الآية. ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟ Nah, kalau kamu apa cita-citanya? Guru, muallim. تحية كبيرة للمعلمين. وماذا تريد أن تكون؟ Punya cita-cita apa? Dokter. جيد. تحية للأطباء. عفوا. أين الطالبات؟ الطالبات. ماذا تريد؟ Apa cita-citanya? Da'iyah. Da'iyah ya Allah. داعية. ما شاء الله. أصل الدعاء. ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟ Ingin jadi apa? Yang benar cita-citanya. Penyanyi. Penyanyi. Mengani. معلمة جيدة. تحية خاصة للمعلمين. أنت Cita-cita yang apa? Bapak saya cita-cita Dokter. tabib. طبيبة. تحية خاصة. Kalau gratis cita-cita doang mimpi. Malam. هي Coba yang ketiga. معلم. Muallim. تحية خاصة. Coba HP-nya. Sama. Coba sini main. Ya itu kamu ngomong. Muallim. كلكم معلمين ما شاء الله. وزارة التربية والتعليم هنا. Ada yang melihat muallimnya muallimat insyaallah. ما شاء الله. من هنا يريد أن يكون مهندسا؟ Siapa yang mau jadi insinyur? Hah? Kok saya jadi insinyur? Kalau هنا يريد أن يكون وزير. siapa yang mau jadi menteri? Nggak ada. Istri dan menteri. Istri yang muslim. Istri yang menteri. أنا أساسا رجال عندهم شراب. Ayo, ini pindah ke para menteri yang di sana. ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟ Kamu ingin jadi apa? Bisnismen. رجل أعمال. تحية خاصة لرجال الاقتصاد. ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟ Ada salah ini. Masalah dua, semua salah ini. Nah, nanti yang berkali تحية خاصة لهذا الرجل الطيب. يتبع. ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟ Oh, lain bermasalah. ما شاء الله. تحية خاصة للباسكتبول. تحية خاصة هذا الشغل الطيب. ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟ Ingin jadi apa? Kiai. Kiai. شيخ ما شاء الله. تحية خاصة للعلماء. تعال
ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟ Ejak cita-citanya apa? Imam Mahmudnya halal. Imam kita halal, Masya Allah. Bercita-cita jadi imam Mahmud, Masya Allah. Luar biasa bercita-cita menjadi imam Masjid Al-Fatah. تمام يا شباب. يا شباب الكل عنده هدف. Semua punya cita-cita. محمد الفاتح كان عنده هدف Muhammad Al-Fatih juga punya cita-cita dan tujuan. عندما كان عمره 5 سنوات. Ketika umurnya 5 tahun, ماذا حدث؟ apa yang terjadi? أتى له معلمه شيخ شمس الدين. معلمه شمس الدين. معلم محمد فتح. Ada gurunya, yaitu gurunya Muhammad Al-Fatih namanya Al-Samsudin. قال له يا محمد. Gurunya ini mengatakan kepada Muhammad Al-Fatih, "Wahai Muhammad." قال له هناك حديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لتفتحن عليكم قسطنطينية فلنعم الأمير أميرها ولنعم الجيش ذلك الجيش أنت ذلك الأمير يا محمد. Ketika itu gurunya mengatakan ada hadis Nabi Muhammad SAW pasti akan Konstantinopel itu akan dibuka oleh umat Islam, dan yang pemimpin yang paling baik adalah pemimpin yang membuka Konstantinopel. Pasukan yang paling baik adalah pasukan yang membuka Konstantinopel, dan kami harus menjadi pemimpinnya. محمد الفاتح عمره 5 سنوات وعنده هدف. ماذا يقول؟ الأمير الذي يحرر القسطنطينية. هذا كان هدفه منذ كان عمره 5 سنوات. Oleh karena itu Muhammad Al-Fatih punya cita-cita dalam dirinya, dia harus menjadi pemimpin yang membuka Konstantinopel. فأول شيء فعله أنه كان عنده هدف. Maka yang pertama kali dilakukan adalah dia mempunyai cita-cita dan tujuan. أمه كل يوم تقول له استعد أيها الأمير الذي يفتح القسطنطينية. أمه Ibunya selalu mengatakan kepada anaknya, "Ayo, wahai calon pemimpin, كل يوم الصباح تذكره بذلك. setiap pagi ingatkan hal itu. Ayo, yang kamu akan menjadi pemimpin yang membuka Konstantinopel." لا تشتري له شيبسي وكاراتيه وآيس كريم. لا شيبسي وايس كريم. Ah, sih. لا تشتري له. لا تشتري. لا تشتري له. مثل باقي الاطفال، يعني باقي الاطفال فقط على Jangan hanya memberikan es krim, berikan itu, jangan hanya itu saja. لم تفعل ذلك. محمد الفاتح أمير. Muhammad ini tidak melakukan itu. محمد الفاتح أمير وأبوه سلطان. عندهم الأموال ما شاء الله. عندهم السلطان ما شاء الله. لم يقل أنا لا أتعلم وأجلس في البيت. عندهم محمد الفاتح أمير وابن سلطان. عندهم الأموال وعندهم السلطان. لم يقل أنا لا ألهو وألعب وأشاهد الأفلام والمسلسلات وأسكت. لا، لم يفعل هذا. Muhammad Al-Fatih bapaknya itu هو أمير. bapaknya sultan.
tidak mengatakan ayo berleha-leha saja nonton dia. هل نفعل هذا مع أولادنا؟ Apakah kita melakukan ini bersama anak-anak? مثل أم محمد الفاتح؟ Seperti Ibu Muhammad Al-Fatih disemangati tidak anaknya? هل تربون محمد الفاتح؟ Apakah kita mendidik anak-anak menjadi Muhammad Al-Fatih generasi yang akan datang? نقطة مهمة سأرجع إليكم الآن. هل تعرفون متى محمد الفاتح أصبح سلطان؟ Kenapa ada yang tahu Muhammad Al-Fatih kenapa jadi sultan? ها أول مرة أصبح محمد الفاتح فيها سلطان كم كان عمره؟ Ketika pertama kali menjadi sultan, berapa umurnya? هنا توجد جائزة مهمة يعني. جائزة عظيمة. جائزة ada hadiah. سنعطيها هذا الطبق. كل الطبق. Ini bahkan sepiring hadiahnya ada 3. Berapa umurnya? Seting. Berapa umur Muhammad Al-Fatih ketika jadi sultan? تفضل. جيد. الطبق سيسأل إلى وزن. Ya. ما عندك. تفضل. كم كان عمره؟ Berapa umurnya? Antara 15 sampai 18. 15 بين 15 و 18 16. تفضلي الإجابة. تحية خاصة لها. تحية خاصة يا شباب. Tepuk tangan. تحية خاصة لها. أقول لكم كم كان عمر محمد الفاتح عندما كان سلطان؟ كان عمره 13 عاما. 13 عاما. 13 tahun. 13 عاما. 13 tahun. في المرحلة المتوسطة من هنا عمره 13؟ Di masa SMP loh. Siapa yang SMP sekarang 13 tahun? 13 tahun, 13 tahun. يرفع يده. Yang umurnya 13 jangan waktu ya, Bro. كان في عمره محمد الفاتح سلطان على الأمة. Ini سلطان خليفة. menjadi raja, khalifah, jadi sultan. هنا كم؟ Ayo. 13 أين؟ Siapa yang umurnya 13 tahun? 13 سنة. Yang umurnya 13 tahun. Dan كان عمره 13 وهو سلطان محمد الفاتح. Muhammad Al-Fatih ketika umur segini menjadi sultan. كيف ذلك؟ هل هذا معقول؟ Ini masuk akal nggak coba? هل هذا معقول؟ Masuk akal nggak? هل تعرفون كم كان عمره عندما فتح القسطنطينية فتح اسطنبول؟ Apakah kalian tahu ketika Muhammad Al-Fatih yang membebaskan Konstantinopel berapa umurnya? ها؟ تفضل. 21 tahun. Wahai manusia. صحيح إجابة صحيحة. تحية خاصة. واحد 21 سنة. من هنا واحد 21 سنة؟ 21 tahun. Siapa yang sekarang umurnya 21 tahun? 21 سنة. 21 سنة. تعال. Berapa tahun? Ini. ما اسمه؟ Gila. مرحبا. كان عمره مثل كان عمره 21 سنة فتح القسطنطينية. هل تعرفون ما هي القسطنطينية؟ Dulu Muhammad Al-Fatih membebaskan Konstantinopel dalam di umurnya kedua. كل الأمراء الذين قبل محمد الفاتح لم يستطيعوا أن يفتحوا القسطنطينية لأن فتحها صعب جدا. Semua amir ketika itu tidak bisa membuka Konstantinopel karena susah sekali. لكن محمد الفاتح فتحها. عندما أراد أن يفتحها كل من كان حوله قال له أنت مجنون، أنت لن تستطيع أن تفعل شيئا. Ketika Muhammad Al-Fatih ingin membebaskan Konstantinopel, mereka mengatakan ini gila nih, masa mau membuka Konstantinopel masih muda. لكن محمد الفاتح يلعب ويلعب. Tapi Muhammad Al-Fatih tidak main-main. محمد الفاتح عنده هدف، أليس كذلك؟ Muhammad Al-Fatih punya cita-cita, punya tujuan, bukankah begitu? وماذا فعل حتى يحقق الهدف؟ Apa yang dilakukan sehingga mewujudkan cita-citanya? ماذا فعل؟ تعلم
ودرس العلوم. mempelajari ilmu. محمد الفاتح كان يتحدث 5 لغات. Muhammad al-Fatih itu bisa berbahasa. ولذلك محمد الفاتح ماذا فعل؟ Oleh karena itu apa yang dilakukan Muhammad? استخدم طريقة جديدة، جعل السفن التي تسبح في الماء تسير على الأرض. Oleh karena itu dengan ilmu beliau menjadikan kapal yang biasanya di air bisa berjalan di darat. بالعلم. Dengan ilmu. بالعلم. Dengan ilmu. بالتعلم في المدرسة. بالتعلم في المدرسة. Dengan belajar di pondok. بدون العلم لم تستطيع أن تفعل شيئا. Tanpa ilmu kalian tidak akan bisa melakukan apapun. بدون المعلمين لم تصنع شيئا. Tanpa seorang guru kita tidak akan menjadi apa-apa. بدون المعلمات لم تصنع شيئا. Dengan tanpa guru kita tidak akan menjadi apa-apa. هذه هي الحقيقة. محمد الفاتح استطاع أن يفتح القسطنطينية عنده هدف تعلم. Muhammad al-Fatih yang pertama dia punya cita-cita dan tujuan dan dia belajar. بدون أن يكون لك هدف وبدون أن تتعلم لن تكوني طبيبا ولن تكوني معلما ولن تكوني مهندسا ولن تكوني أي شيء. Tanpa cita-cita, تعلم. tanpa cita-cita dan tanpa belajar mustahil akan jadi dokter dan akan jadi guru. Ini tidak akan tercapai. هل تعرفون أمريكا؟ Mungkin kalian tahu Amerika? Tahu Amerika? أمريكا هي أقوى دولة في العالم أم لا؟ Apakah Amerika negara tertua di dunia atau bukan? لماذا أمريكا أقوى دولة في العالم؟ Kenapa Amerika? لماذا أمريكا أقوى دولة في العالم؟ Kenapa Amerika yang terkuat sekarang? Kenapa? Ya. Kenapa Amerika sekarang terkuat? لماذا أمريكا أقوى دولة في العالم؟ Kenapa Amerika? Kenapa Amerika jadi negara terkuat dan tahu alasannya? Tidak tahu. لماذا أمريكا أقوى دولة في العالم؟ Kenapa? Karena banyak pendukungnya. Jawab jangan. Firman yang rumah mereka. Ini sudah. لماذا أمريكا أقوى دولة في العالم؟ الرجال الأساتذة لماذا أمريكا أقوى دولة في العالم؟ لماذا أمريكا أقوى دولة في العالم؟ Kenapa Amerika masih dunia apa? لا أحد يعرف لماذا أمريكا أقوى دولة في العالم؟ Kenapa? Kalian tahu? نريد أن نخرج من الخارج. Kita akan mau kenapa? Kenapa Amerika menjadi negara terkuat? Silakan. السلاح إجابة صحيحة. تحية يا شباب. تحية يا شباب. لماذا أمريكا أقوى دولة في العالم؟ Kenapa? Kenapa? Kau yang benar. Tahan dulu. Dan itu semua. لهم قوة. لماذا أمريكا أقوى دولة في العالم؟ Kenapa? Ada yang tahu? Kenapa Amerika kuat? اقتصاد. الاقتصاد. من قال الاقتصاد؟ ما شاء الله. تحية خاصة. تحية خاصة يا شباب. الرجل خلص صحيح. ekonomi يا شباب. أمريكا أقوى دولة في العالم عندها اقتصاد قوي. punya ekonomi yang kuat. عندها سلاح قوي. senjata yang kuat. عندها جيش قوي. punya tentara yang kuat. موجود في كل دول العالم. Ada seluruh dunia, bukan yang begitu? أليس كذلك؟ أليس كذلك؟ أليس كذلك؟ لكن هل قوة أمريكا في السلاح والاقتصاد؟ Apakah sebetulnya kekuatan Amerika di dalam senjata dan ekonomi? Ya. قوة أمريكا في التعلم. Kekuatan Amerika itu dalam belajar. عندما تعلموا صنعوا اقتصاد قوي. عندما تعلموا صنعوا سلاح قوي. عندما تعلموا أصبح لديهم
بدون التعلم لا يكون أمريكا. بريطانيا دولة صغيرة سيطرت على العالم بأي شيء، سيطرت بالعلم. بالعلم أصبح لديها السلاح القوي والاقتصاد القوي. Mereka itu sebabnya punya satu yaitu belajar. Dengan sebab belajar dia bisa mempunyai senjata yang kuat. Dengan sebab belajar dia mempunyai ekonomi yang kuat. Bahkan Inggris negara kecil bisa menguasai alam, menguasai dunia. Kenapa? Karena dia belajar. Akhirnya dia punya senjata dan ekonomi yang kuat. هل تعرفون الصين؟ Tahu Cina? تعرفون الصين أم لا تعرفون الصين؟ ما رأيكم في الصين؟ Bagaimana Cina? ما رأيكم في الصين؟ Tahu dalam kalian tentang Cina? ما رأيكم في الصين؟ Apa? Dari daulah seperti ini. دولة قوية ومتقدمة معهم ولا يتكلم؟ Ibnu Syekh. ما شاء الله. تحية خاصة لابن الشيخ. الصين يا شباب قبل 50 سنة فقيرة جدا. Sebelum 50 tahun yang lalu Cina itu negara yang fakir. من يذهب إلى الصين قبل 50 سنة العمال لا يجدون حتى الدولار الواحد في اليوم وأكثر من ذلك، يعني الدولار لا يجدونه في اليوم. العمال فقراء جدا. Para pekerja ketika itu قبل 50 سنة. sebelum 50 tahun memang sangat kecil sekali gajinya, itu kecil. ماذا فعل في الصين حتى تكون قوية؟ Nggak ada $1. Jadi satu apa Cina itu gimana? الصين أخذت بالعلم. علمت. Cina itu mengambil ثم أرسلت أولادها المتميزين إلى أمريكا وإلى أوروبا وإلى ألمانيا يتعلمون، ثم رجعوا مرة أخرى إلى الصين حتى تصبح الصين الآن دولة قوية في الاقتصاد وفي السلاح وفي التكنولوجيا. Cina itu mengirimkan anak-anak terbaik ke Amerika, ke Inggris, ke Eropa untuk belajar, dan ketika itu kembali lagi mereka sudah akan menciptakan teknologi, senjata dan perekonomian yang kuat. فالعلم هو طريق القوة. Maka ilmu adalah jalan kekuatan. ولذلك نحن نقول التزموا المدارس. Maka dari itu kita mengatakan berpegang teguhlah pada madrasah, pada pondok. بدون المدارس وبدون العلم لن يكون هناك قوة في أي دولة ولا لك أنت شخصيا. Dengan tanpa ilmu dan tanpa pondok, tanpa madrasah-madrasah, tidak akan menjadi negara yang kuat. Bahkan diri kami sendiri tidak akan menjadi apa-apa. وهذا هو محمد الفاتح. Inilah Muhammad al-Fatih. صلاح الدين الأيوبي الذي حرر القدس. Salahuddin al-Ayyubi yang membebaskan Al-Quds. كان أبوه نجم الدين أيوب أميرا. أبوه نجم الدين Ayah beliau itu adalah Najmuddin al-Ayyubi. Dia seorang amir juga. كان عمره 21-22 عاما. Umurnya sekitar 21-22. ولم يتزوج. Dia belum nikah. فقال له لماذا لا تتزوج؟ أنت أمير لماذا لا تتزوج؟ Kamu itu jadi amir, jadi pangeran. Kenapa belum nikah? نجم الدين أيوب. Ya, itu Najmuddin al-Ayyubi. قال لهم إني أبحث عن فتاة. Saya mencari seorang perempuan. قالوا له ما مواصفات هذه الفتاة؟ Sifatnya kayak gimana nih yang wanita yang dicari? قال أريد فتاة وزوجة وامرأة أنجب منها طفلا يحرر بيت المقدس وتأخذ بيدي إلى الجنة. Saya mencari wanita ini yang harus melahirkan orang yang akan membebaskan Al-Quds dan membawanya ke surga. Membawa ke surga. عنده هدف لا يختار غيره. Punya cita-cita, jadi nikahnya aja punya tujuan. فقالوا له لن تجد هذه الفتاة. Mereka
يوم من الأيام pada suatu hari كان يجلس عند شيخه beliau duduk di hadapan gurunya. وهو يجلس عند شيخه أتت فتاة إلى الشيخ Ketika itu datang ada seorang perempuan kepada Syekh. ثم تحدثت إليه بصوت منخفض Dan kemudian perempuan ini berkata sesuatu kepada Syekh dengan suara yang rendah. فرد عليها الشيخ وقال لها يا بنيتي لماذا لم توافقي على هذا الشاب الذي أرسلته لك حتى تتزوجين؟ الشيخ يقول لها لماذا لم توافقي؟ Syekh mengatakan kenapa kamu tidak setuju dengan pemuda yang saya jodohkan? فقالت له يا شيخ أنا لا أريد أي شاب أنا أريد شابا ورجلا أنجب منه طفلا يحرر بيت المقدس ويأخذ بيده إلى الجنة. Beliau mengatakan saya tidak mau menikah sampai saya menemukan seorang yang bisa saya akan lahir dari dia. Sini apa ya? Jadi saya tidak akan menikah dengan seorang laki-laki kecuali dengan seorang laki-laki yang dari lahirku nanti akan lahir orang yang akan membesar Baitul Maqdis dan membawa tanganku ke surga. فقال عندئذ نجم بن أيوب هذه التي أريد أن أتزوجها. Nah, ketika itu saudara Ayub, nah ini perempuan sama saja. فقالوا له يا نجم الدين أنت أمين وأنت رجل غني وهذه فتاة فقيرة من العوام كيف تتزوجها؟ قال هي وليس غيرها. Para mengatakan, Najmuddin, engkau kan pangeran, kenapa menikahi wanita yang seperti ini yang fakir? Apa yang dicari? قال هي وليس غيرها لن أتزوجها. Saya pengen dia maunya, tidak ada. وعندما تزوجها أنجب منها صلاح الدين الذي فتح بيت المقدس. Dan ketika itu memang dihadapkan dengan wanita inilah akhirnya lahir salah satu أمه وأباه يربيانه على هدف وهو أن يحرر بيت المقدس. Lihatlah ayahnya dan ibunya menentukan cita-cita yaitu membebaskan Baitul Maqdis. Allah. هل صلاح الدين الأيوبي وقف هكذا؟ لا. Apakah dia Salahuddin Ayyubi diam saja? Ya. إنما صلاح الدين الأيوبي تعلم في المدارس النظامية مدارس نظام الدين تعلم وتربى في هذه المدارس التي هي تشبه مدرستكم الآن. Ya, Salahuddin tidak diam. Salahuddin Ayyubi belajar pada madrasah di Salahuddin Zakir. في مدارس نظامية اسمها مدارس نظامية. Madrasah Nizamiyah. هل تفهمون هذا الكلام؟ الهدف والتعلم. Paham perkataan ini satu cita-cita, dua belajar. بدون الهدف والتعلم أنت لن تنجح ولن تنجح إندونيسيا ولن تنجح أمة الإسلام. Tanpa belajar maka tanpa cita-cita dan belajar maka tidak akan sukses Indonesia, tidak akan sukses umat, tidak akan kita sukses. لكن هناك عنصر رئيسي لا ننساه في هذه المعادلة. Tapi ada عنصر رئيسي unsur yang sedikit. Ada unsur yang utama. ليس بالهدف والتعلم فقط أنت تنجح. Bukan hanya dengan cita-cita dan belajar saja kamu. وإنما هناك شرط تكلمنا فيه في أول المحاضرة. Tapi kita punya syarat yang kita bicarakan tadi pertama kali. وهو يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Dan itu adalah wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. العبادة والأخلاق الإسلامية. Ibadah dan akhlak secara Islam. ولذلك صلاح الدين الأيوبي عندما كان يمر على المحمود Oleh karena itu ketika Salahuddin Ayyubi berjalan di barisan pasukan, يمر عليهم في الليل dia berjalan di malam hari. ويرى هذه المجموعة تنام في الليل يقول اذهبوا لا أريدكم من هنا تأتي الهزيمة. Ketika dia melihat ada pasukannya tidur, udah pergi ini. وعندما يفتح ويجدهم يقيمون الليل يقولون من هنا يأتي النصر.
Assalamualaikum warahmatullahi. Apa kabar? Jaidun? Ana sa'alkum soal wahid faqat, ana lan uqim. Saya satu pertanyaan saja. Ma huwa ajmal shay'in fi Indonesia? Apa yang terindah di Indonesia? Sesuatu yang paling indah di Indonesia apa? Man yujib? Ada yang jawab? Ma ajmal shay'in fi Indonesia? Indonesia apa yang terindah dari Indonesia? نختار واحد يلا. هذا طبيعي. طيب. الناس. طيب. ما أجمل شيء في أندونيسيا؟ منظر العالم الطبيعي. من غيرها؟ Toleransi. Tasamuh. جميل. Apa kira-kira? Saya هذا في شيء؟ لا تعرفون ما هو أجمل شيء في أندونيسيا؟ من يجيب؟ الأخوة. أجمل شيء في أندونيسيا، أجمل شيء الإسلام. أجمل شيء في أندونيسيا هو أنتم. Ajmal syai' di Indonesia Anda? نعم. Yang sesuatu yang paling indah di Indonesia itu kalian sebetulnya. Tapi ditambahkan lagi kenapa kita itu jadi sesuatu yang indah karena ada beliau. أجمل شيء في أندونيسيا أنتم. Paling yang indah adalah kalian. أجمل شيء في أندونيسيا أنتم بأخلاقكم Asal dengan akhlak kalian, وبتسامحكم. kan dengan toleransi kalian. وأندونيسيا غنية. بماذا غنية أكثر شيء أندونيسيا؟ غنية. بماذا غنية؟ Indonesia kaya kan enggak ya? Kaya dengan apa? Alam. Lebih Alamnya, budayanya. طيب. ما أغنى شيء في إندونيسيا؟ أنا أقول ما أغنى، يعني ما عندهم ثروات في إندونيسيا، ما هي الثروات اللي أكثر شيء موجودة في إندونيسيا؟ Sekarang kaya apa tadi? Sekarang kaya Alam ya alam. alam. Emas. Dan yang paling Indonesia. معالم كثيرة. ما أكثر شيء يجعل أندونيسيا، ما هي أكثر ثروة وأكبر ثروة في إندونيسيا؟ Apa yang sumber kekayaan Indonesia? البنزين. هل تعرفون ما أغنى شيء في إندونيسيا؟ Tahu yang paling mahal di Indonesia apa? أغنى شيء في إندونيسيا والثروة الكبيرة في إندونيسيا هي أنتم أيضا. Yang paling mahal kalian semuanya di Indonesia. أغنى شيء هو البشر، هو الإنسان، هو أنت الطالب.
Lidhalika Indonesia kabira bikum. Oleh karena itu Indonesia menjadi besar karena sebab kalian. Walidhalika atlubu minkum an tuhibbu Indonesia. Oleh karena itu kalian harus cinta Indonesia. Wa ta'malu ma tastati'una li khidmati Indonesia. Dan harus melakukan apa yang kalian semampu kalian lakukan untuk Indonesia. Lianna baladakum hadhihi baladun kabira. Karena negeri kalian ini negara yang besar. كبيرة ليست في المساحة وإنما كبيرة بماذا؟ بالقيم، كبيرة بالبشر، كبيرة بدينها وأخلاقها. Bukan karena jaraknya juga, karena nilai kemanusiaannya. أريدكم أن تعملوا على أنفسكم وتجتهدوا المدرسين والأساتذة والطلاب كلكم تجتهدون وتعملون لخدمة إندونيسيا وخدمة الإسلام والمسلمين. Oleh karena itu saya mengingat kalian untuk bergerak, beramal untuk Indonesia, untuk seluruh Indonesia dan untuk orang Islam di Indonesia. وتخدمون المسلمين في العالم أيضا. Dan sebetulnya kita juga berkhidmat kepada seluruh dunia juga. من يحب إندونيسيا هنا؟ Siapa yang suka Indonesia, mencintai Indonesia siapa? Cinta Indonesia. كلنا نحب إندونيسيا صح؟ من يحب بندون؟ من يحب بندون؟ هكذا نريدكم تحبون إندونيسيا. من يحب إندونيسيا فهو من الإيمان. حب إندونيسيا هو من الإيمان وحب إندونيسيا هو من الإسلام. Ini yang saya inginkan, kalian cinta Indonesia karena mencintai negara itu bagian dari iman. وأنا لا أطيل عليكم فقط أقول الشيخ محمد جزاه الله خيرا على ما قدم بهذا الدرس الجميل، وأشكر الشيخ الحبيب المحب الشيخ رفيق الأعلى، وأشكر الأساتذة والمدرسين والمدرسات، وأشكر إدارة هذا المعهد على هذه الفرصة التي أتاحوها لنا للقاء هؤلاء الأحباب وهذه الوجوه الطيبة. Dan saya tidak ingin memperpanjang, saya hanya ingin berterima kasih kepada Syekh Muhammad Aum yang telah memberikan tausiah kepada kita. Kemudian saya berterima kasih juga kepada Abah, Rabbul A'la, para guru-guru, guru laki-laki, guru perempuan. Saya berterima kasih kepada kalian semua. وأشكر الشيخ مصباح الدين أيضا. تعرفون الشيخ مصباح الدين؟ تعرفونه؟ Tahu Ustaz Mustaunin? من يعرفه؟ Saya terima kasih kepada Ustaz Misbah. Siapa yang من يعرف يرفع يده؟ Siapa yang tahu Ustaz Misbah ke tangan? ما شاء الله هذه شعبية. جزاكم الله خيرا. Terima kasih. Terima kasih. شكرا خاص. شكرا خاص. Terima kasih khusus. الحلويات جميلة. Ini manisannya Enak. enak. Dia tadi nyobain makanan namanya وهذا جميل. وهذا جميل جدا ما شاء الله عليه. Ini saya suka sekali. ولكن هم أجمل. نعم طبعا. نعم. أشكركم كثيرا لكم حلويات جميلة. Ini enak adanya gorengan. Wah, siap-siap ya gorengan. هو اللي بيتناول الفطور. كان هذا Tahu nggak, beliau itu katanya belum sarapan, maka pas sarapan enak. Wah, jadi orang Indonesia sarapannya bagus. أصبحت إندونيسيا. هذا شرف لي. عودت بهذا في كل صباح. على الرأس والعين. الحمد لله. جزاكم الله خير يا شيخ. Oh ya,